Peren district te IT Biyung bi ekta town ase, gutei development aro progress tu aste ja laga. Itya IT Biyung sub division te sobse lagia tu bhal rasta ase kuishe. Kintu concern MLA aro government pra eku interest nadia nimite itya tak enika hi neglect kurina ase kuishe. Aji Hornbill TV pra IT Biyung citizens khan ke kotha kurishe, taikhan laga sub division opor. IB ground report sabo reporter Atuna Lode. Hornbill TV, Peren District, specially Atibung Circle te ahi kena busti alag alag te moikhan etu ki challenges ase apni khan ke dikhai dise. Aji at last moikhan yate Atibung town te ahi kena moikhan etu town bitor te bi moikhan jani paise, etu town tu 1965 te establish kuri kena ahise. Kintu moi eku nakoa age te ine cameraman ekta rasta ekbar dikhai dibi. Rasta sai loise koile kiman etu Atibung town hoile bi Atibung circle bi kiman neglect kuri kena ase, etu apni khan ine suku pra sai lobi. Alag town te saise koile ine black topping laga town bitor te tu at least black topping bi thaki kena thake. Kintu yate Atibung town etu SDO headquarter te hoile bi dusty road yellow color he dikhi kena apni khan. Moi eku nokoa age te apni khan he ine buji lobi kiman neglect kuri kena etu Atibung town te bi eneka kuri kena 1965 pra establish kuri kena aha laga ase. Rasta laga tu main concern ase, hoile bi alag government establishment, government development khan bi kinika jai ase, etu he moikhan janibo nimite aji yate ahi punchise. Yate moikhan yate town council khan logo, members khan logo, GB khan logo te bi tai khan ki 1965 pra ahi kena etu Atibung SDO headquarter kinika age pra loi ahi kena aji tak ki development hoile bi improvement, bhal improvement ase na nai, etu he janibole mon. Hornbill TV hoile para tak good news tu dibole mon thake, kintu ground reality ahi kena manu ke kotha koise koile negative he ulai jai. Apni khan bhabi thakibo, moikhan Hornbill TV khan tu negative news he di thake. Hoile bi moikhan aji bhal kotha thakile bhal kotha bi tai khan logote pra hudibo. Tai khan etu ki negligence ase, etu bi tai khan laga yate busti manu moi la piche te sob khara kuri kena ase. SDO headquarter hoile bi kinika progress kuri kena ahi ase. Hoi, Peren district. Peren district niche te Atibung subdivision. SDO headquarter bi yate lagai kena ahi ase. To yate moi logote town council ad hoc member, vice chairman bi ase. To moi ke Peren district manu tu jani kena thakibo hoile bi dusra district manu. Moikhan 1965 pra eneka town, Atibung town banai kena aha laga. Kinika kuri kena development process hoile bi activities khan bi kinika jai ase, etu moikhan ke olop highlight kuri dibi. Okay, thank you, Hornbill TV. Enika bhal din dia karne, bhal time dia karne, bishi khushi ase on behalf of Athibung Denizen. Ami kobo mon thaka tu, ami khan Athibung town koa tu, itia reporter pra koa nisna 1965 pra aji tok ekdom the most neglected area, town, I would say. Ami sob Nagamese English mix kuribo. Itu town tu jitia establish hoi kena thaka, itia kiman sal hoise, hoile bi itia tok rasta khan bi ekta bi develop nai, aro town, ad hoc town committee form hoi kena thaka bi more than 40, 50 years hoi ase. Tate bi ami khan eko development fund nai. To aji ami inika Hornbill TV te time pa karne ami request kuribo mon thaka tu concern department ke request kuribo mon thaka tu aji para morom para Athibung ad hoc town, Nagaland te the only ad hoc town committee he hobo pare aji loge. Itu karne Athibung town te at least development tu dibi koi kena ami request kuribo mon ase department concern ke. Aro itia ami khan town te rainy season te itia apni khan dekhibo pare, itia rasta tu upor te ja rasta tu pani tu inika flow kuri kena ahibo, pathor bi anibo, moila bi sob anibo, drainage bi nai, eko nai. Itu karne itu khan bi town development fund nathaka karne eko kuribo para nai. Itu karne once again I request the concerned department, urban department, to look after it so that we are very much thankful to the department. Acha, Moi ekta kobole mon tu sob jaga te hoile bi birai ase koile kun kun hoile bi government ke full dependent kuri kena aha laga bi eneka bi koi. Apni khan yate Attibong Town Council member hobi, busti manu yate kiman jon ase, kiman contribution kuri kena apni khan la side, nijor side phale pra hoile bi kinika rasta khan bi maintain kuri kena ase. Aro moi jani bole mon tu Attibong town bitor te ek kiman sal rasta nabanai na itya tak dunga khai na ahi ase apni khan? Etu tu town ketia form hoise, etu din para ami khan dunga dunga he khai ase. Ami khan public contribution tu ami khan nije contribute kuri kena etu niche rasta tu camera para bi dekhai dibo pare. Etu tu pura Kabai area koi, niche area etu sob Kuki Zeliang mix ase, etu bosti la rasta ase, main lifeline ase. Etu tok bi ami khan he PWD road hoile bi ami khan public para contribute kuri kena ami khan he bonai kena repairing kuri kena thaye. Aro Jalukie to Athibung rasta jungle clearance khan bi ami khan Athibung town public khan para he neighboring Inbung, Songthu, Chalkot milai kena ami khan he maintenance kuri ase aji tok. Itu he ase, eko department para fund bi nai, eko nai. Government to ami khan nimite nathaka nisna enika lagi ase. Acha, thik ase. Apni koise government to apni khan nisna, apni khan nimite nathaka nisna ase koise. Hoile bi moikhan Peren district te duita constituency ase, nijor laga MLA bi elect kuri kena ahi ase. To apni state government aro moikhan laga representative MLA tai duijon ke milai kena government tu apni khan ke neglect kuri ase kobo na, na ki laga hisab te apni itu Attibung town tu neglect ase koi dibo paribo? Itu tu ami politics la tu ami aji na kobo. Itu kun duita constituency ase, duita constituency te duita MLA ase. Ekta ami khan la tu deputy CM bi ase, sida kobo. Ekta tu local MLA ase, mere MLA. Aru tai jon kile develop kura nai, tai jon he janibo itu. But we approach the department, always we have approached it, but no way. Eko khobor nai, fund nai, fund nai he koi, itu fund tu kot para ahibo? Itu he ami najane. Itu he ase. Mane government ke eta biswas, government ke biswas khotom hoise, biswas nathaka hoise. Government, if they are willing, then itia bi time ase, dibo pare. Itia bi ami khan Athibung town karne urban development ke kiman approach kuri kena ase. Itu bi itia bi time ase. Please consider urban department to look after Athibung town. Thik ase, Athibung town laga head GB bi moikhan logote ase, to apni ekta duita ki koi dibole mon ase? Thank you. Sobse poila Mister Aduna, Hornbill TV, tai khan apna khan aha karne ami on behalf of Athibung town, Kuki community, khushi la janai di ase. Aro ama khan aji itia koa nisina ethok vice chairman para bi sob koi loise. Hoile bi ami khata para government para ki kuri ase, ki na kuri ase, 1965 para yate recognize nisna hoi kene thaka tu aji logi enika suka dry hoi kene thaka tu ama khan sai kena kot jaga te bi na koi kene thaka jaga nai. Aji logi bhal kuri kene officer, MLA, minister khan logote sob approach kuri kena aji logi thakise. Hoile bi aji logi eku tu hobo na pare. Etu karne town bi aru rasta bi apna khan sob sai kene thakise. Tia ami last request kuribole mon thaka tu ami rasta hobi, PHC hobi, ki ki side la hobi apna khan morom pra main tu hoile rasta tu sob public karne ase, bimar simar ki ki hoile bi bishi digdar hoi kene thaki ase. Etu karne government logote ami kobole mon, request kuribole mon thaka tu rasta tu jene tene hoile bi banai dibi bile on behalf of Kuki and Zeliang and Kuki community nam pra ami request kuri ase. Besi khushi paise, amar Hornbill TV khan, sab khan ahi kena, Athibung ekdom neglect area sabole aha tu besi khushi paise. Aru amar khan etia lagia tu government, amar government pra ahi Athibung town aru rasta khan, etu main ase. Etia pani giribo, sob mati ulabo. Aru amar khan manpower pra ahi pani ekbar giribo aru kam kuribo. Enika hodai kura ahi ase. Etu pra amar government tu sai kena ekbar dusra jaga saile tu sob concrete, concrete ase. Athibung tu sob mati hi ase. Morom pra amar government khan tu etia pra saile tu kiman khushi hobo public khan. Athibung area public khan. 1965 pra town establishment kuri kena aha laga bi, itya state government ke bi biswas tu hara nai koise. Mane, taikhan biswas ase ki state government hoile bi, concern MLA hoile bi, Athibung town inika dusty road inika rasta tak bi nabanai kena itya taikhan town bana piche te alkatra la gun bi aro ekbar bi pa nai koise. Mane, itya tu rasta tu apni khan ine dikhi ase, yellow yellow, dusty dusty. Mane tu overall ki ki hoile bi activities yate Athibung town bitor te government office hobi ki ki hoile bi napungcha laga bishi taikhan itu share kuri dise. To Hornbill TV khan hoile bi aji yate ground te ahi kena, town te ahi kena apni khan ke sob busti level pra ahi kena itya town te ahi kena main town itu headquarter, SDO headquarter te ahi kena apni khan ke ground reality aro town council member khan logot bi kotha kuri kena ahi ase. Anyway, itu iman kotha nakobo, apni ine follow kuri kena itu main town ase, teni Athibung town, main town ase de itu. Hoile bi ine apni khan ine saise koile busti level alag district laga busti rasta sai kena tening Athibung town laga rasta saise koile eku difference nathakibo. Rasta ekla saise koile itu town nohoi niki koina apni khan bi inika he biswas kuribo paribo. Itya tu state government laga opor aro MLA, constituency laga MLA laga opor te hobo. Taikhan age te koa nisna government tu taikhan ke ekdum neglect kuri dia nisna ase koise. Kintu taikhan laga biswas bi itya tak bi hara nai. Ahibole din te ki ki development aro main tu concern tu rasta banai dile bishi bhal hobo koi kena taikhan bi age pra koi koi kena aji itya 2023 pungchi ase. Icha ase state government aro concern MLA hoile bi sob development, sob Peren district nimite sob manu bi development aro rasta, main rasta itu lagia nisna public khan laga grievances bi huni dile bishi bhal hobo. Aji nimite imane ase, moi Adonai with camera person Johnson for Hornbill TV, Athibung.